สวัสดีแฟนๆทางบ้านนะครับแล้วก็พี่ๆหลายๆท่านที่อยู่กันที่โชว์รูมปีนัสเซ็นทรัลบางนานะฮะแล้วก็ผมกับดร.คิริวเจอกันอีกแล้วนะฮะเมื่อ2 วันที่แล้วก็เพิ่งพบกันทางไลฟ์สดไปนะครับในวันพฤหัสวันนี้เราก็มากันที่โชว์รูมสาขาเซ็นทรัลบางนาเพื่อที่จะทำการทดสอบเสียงกันด้วยนะฮะฟังREL 3D กันนะครับจากที่เราได้พูดถึงRELไปพอสมควรแล้วนะฮะก็วันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่จะได้มาฟังของจริงกันว่ามันเป็นยังไงกันแน่กับการที่เราเสริมRELในแต่ละ channel นะฮะก็วันนี้ก็มีพี่ๆมากันก็เยอะเหมือนกันนะครับประมาณ15 ท่าน 20 ท่านได้เหมือนกันนะครับที่โชว์รูมสาขาเซ็นทรัลบางนาของเรานะฮะก็เป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าฟังได้จากโชว์รูมด้วยท่านที่อยู่ที่บ้านท่านก็จะได้ประสบการณ์ในการรับชมแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยนะฮะโอเคดร. Kirill please say hello to the audience. Hi everybody again. Hello. I'm happy to be back for the second time in this week. We have gone through quite a wide topic about the REL application in general. Mm-hmm. We have spoken about the stereo systems. We've been talking about single RELs, stereo pair of RELs, line arrays, why it's important, and what does they do. Mm-hmm. And today we are happy to welcome you in a theater room. And the theater room is a special place for us because this is where we can build the most interesting systems, where we can show a really exciting experience, where we can give a really exciting experience. And for REL, theater is like, you know, if we consider when we're doing musical systems, then we work. Mm. Yeah. And when we're doing theaters, we work even harder, but the joy is even more because it's even more fun sometimes to get a really good surround system because it creates the magic all around you. นะฮะก็เราก็ทราบแล้วว่าRELเนี่ยถ้าสำหรับการฟังเพลงก็ยอดเยี่ยมแล้วแต่มันก็มีอีกพาร์ทหนึ่งก็คือเรื่องของการชมภาพยนตร์ซึ่งก็เป็นสิ่งที่RELก็เข้ามาเติมเต็มตรงนี้ได้อย่างน่าทึ่งนะฮะผมว่าหลายๆท่านตรงนี้ก็เล่นREL 3Dกันอยู่แล้วนะครับก็เป็นการเขาเรียกได้ว่าเป็นการยกระดับการชมภาพยนตร์ขึ้นไปได้อีกเลเวลหนึ่งเลยนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการเสริมRELนะฮะในการรับชมภาพยนตร์นะครับที่เขาเรียกว่าREL 3D กันนะครับ So before we start, I would want to talk a little bit about, and Shaivat, let me know if we want to discuss this, about the general modern home theater situation. Okay. Because some years ago, 10, 20 years ago, we were considering home theater mainly as a special room that has been constructed and designed to be a special theater room. Right, so you have something in your basement or upstairs in the attic, a special room that you put a projector, you put speakers, you put the chairs, and that's the place where you actually go and you watch the films. Today the life is changing. I think the COVID period was extremely important in the hi-fi industry, and people were spending more and more time at home, and they were spending more quality time in their standard living areas. And streaming has made another huge step up, not only musical streaming, because obviously with Tidal and Qobuz we are on a completely different level of music listening at the moment, but same with the video streaming platforms that allow us to get access to world premieres and new films and the old films in high enough quality and almost immediate. Like some years ago, when we were building theaters, we were dreaming. So let's say a new film is released in the public theater. What if we could watch it at home in our home theater at the same time? Right? But this was impossible. And especially during COVID, now a lot of big premieres and big blockbusters are coming out directly on streaming services without the public theaters. And you can watch it on the same day at home, like the same date when it's released in the world. So why wouldn't you do that on a good enough system?
we're not saying that home theater now should be like really, really extremely high end. It can be, but not necessary. Because now we can speak about home theater as anything that is a sound system around your smart TV in your living room. Right? So if you consider your smart TV as an ultimate source, then if you can improve the sound and create the space around, basically with quite a reasonable investment, you can create your standard living room experience into some fun movie, TV shows, music listening experience. Okay. And this changes the whole idea, because basically now everybody who has a TV is already halfway into a home theater. Yes. Because I mean, you don't really need too much to build an interesting sound space. If it's not a huge room, some satellite speakers, several little subwoofers, and you get like a really good sounding systems with your TV screen. นะฮะเขาก็บอกว่าโอ้โหพูดถึงโฮมเธียเตอร์สมัยก่อน20 ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ต้องนึกถึงห้องใหญ่ๆใช่ไหมห้องแบบเหมือนกับห้องอย่างเงี้ยนะครับมีเป็นห้องสำหรับดูหนังโดยเฉพาะนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีในการสตรีมเช่นเรามี Netflix มี Spotify มี Tidal ต่างๆแล้วก็โควิดด้วยนะฮะก็ทำให้การรับชมภาพยนตร์หรือการที่จะสร้างโฮมเธียเตอร์เนี่ยมันก็อาจจะย้ายจากห้องใหญ่ๆเนี่ยมาอยู่ใน living room นะฮะมีทีวีเป็นซอร์สนะฮะเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยยังไงแล้วแต่เนี่ยเวลาที่เราจะชมภาพยนตร์สักเรื่องนึงมันก็ต้องฉายในโรงก่อนแล้วก็รอ3 เดือน 6 เดือนถึงจะมาฉายในบ้านใช่ไหมฮะออกมาเป็นแผ่นให้เราดูนะครับแต่พอช่วงโควิดเนี่ยค่ายหนังใหญ่ๆบางค่ายเนี่ยหนังเรื่องเดียวกันเนี่ยก็ปล่อยทางสตรีมได้เลยนะฮะทางเนี้ยนะครับแล้วก็ฉายในโรงภาพยนตร์ในเวลาเดียวกันเลยนะฮะก็เราก็ได้ประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าสดใหม่นะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาก็มองว่าเรามีทีวีเป็นซอสอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะบิวหรือว่าสร้างระบบโฮมเธียเตอร์เนี่ยนะฮะได้เรียกได้ว่าได้ง่ายดายมากขึ้นนะฮะแล้วก็เหมือนกับว่าเราครึ่งทางเนี่ยนะฮะในการที่จะสร้างโฮมเธียเตอร์เนี่ยมันมาจากไอทีวีที่เป็นทั้งแหล่งโปรแกรมที่ดีอยู่แล้วนะฮะคุณหาแอมสักตัวหนึ่งหาลำโพงสักชุดหนึ่งก็สามารถสร้างโฮมเธียเตอร์ใน living room ของคุณเลยก็ได้นะครับก็ประมาณนี้please continue. So with this said, we also need to take a look at a standard application of a video system. Like when you go to a hi-fi show, and that's what we already discussed 2 days ago. When you go to a hi-fi show, usually on the demos, you're getting this extreme experience. It's like when you're choosing a car and you go to a dealer, and if it's a good dealer, he takes you on an extreme test drive, and some better ones, they take you on a racetrack to show what the car can do. But then in everyday's life, you're not going to go to the racetrack every day, right? Basically, you will be doing it just in normal circumstances, driving it in the city, enjoying your purchase. Same thing, you can come to the showroom, you can come to a hi-fi show, you can watch a brilliant demo on the screen that will be extremely loud, it will be super impressive, and you will say, yeah, I want something like this. But in everyday's life, especially if it's not like a special room, if it's like a multi-purpose room, so the living room with a screen, in normal life you're going to be using it much quieter and much more reasonable, sharing it with the family, probably not in complete darkness because you want to have like, you know, a cup of tea or a beer while you're watching the film. So it's kind of like a little different experience. And again, as I've said many times before when we were doing these demos, what we're going to show here, a REL spread bass system, what we back in the days called the 3D bass system of subwoofers in a theater, is first of all created to be able to reproduce super high quality material and super high quality movie experience in normal environment, in standard volumes and in comfort zone when you can watch, you know, like before the new year and a holiday, you wake up in the morning and you go like, hey, do you want to watch all the Lord of the Rings 3 films like from the morning to the night, like 10 hours?
and you're like, yeah, that's a great idea. เออ And you can watch this system for 10 hours, you don't get tired, you feel rested, and you get a positive experience. โอเค I understand your point ก็คือเขาก็บอกว่าอะไรนะว่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะอย่างเวลาที่สมมติว่าเราไปชมงานโชว์ใช่ไหมนะครับเราก็โอ้โหก็ต้องเปิดเสียงแบบเสียงดังเสียงดังเสียงอลังการนะฮะซึ่งในการที่เวลาที่เรามาใช้ชีวิตจริงๆอยู่ที่บ้านบางทีเราก็ไม่ได้เปิดดังขนาดนั้นนะฮะดังจนแบบบางทีเราก็จะเหนื่อยล้านะฮะฟังดังๆนานๆก็อาจจะเหนื่อยล้าหูก็จะล้านะครับจุดประสงค์ของเขาเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะให้ลูกค้าของเขาเนี่ยได้รับประสบการณ์การรับชมภาพยนตร์ที่เรียกว่าคุณภาพดีด้วยนะฮะซูเปอร์ไฮเหมือนกับว่ามีคุณภาพที่ดีมากในระดับความดังที่มันไม่ต้องดังขนาดนั้นก็ได้เหมือนกับว่าถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะดูเนี่ยวันหยุดเนี่ยอยากจะรับชม Lord of the Ring เนี่ยนะฮะ10 ชั่วโมงต่อเนื่องกันเนี่ยถ้าเราเปิดดังขนาดนั้นเนี่ยก็คงจะฟังได้ถึงมากก็อาจจะครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าด้วยความดังปกติในชีวิตปกติที่เราใช้อยู่อาจจะใน living room ปกติด้วยนะฮะแต่คุณยังได้คุณภาพที่ครบถ้วนจากการที่เสริมเร็วเข้าไปในแต่ละ channel เนี่ยนะฮะแล้วคุณสามารถรับชมต่อเนื่อง10 ชั่วโมงได้โดยที่คุณยังได้รับคุณภาพที่ยอดเยี่ยมอยู่ก็นี่ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นเป้าหมายของเขาในการที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้อย่างครบถ้วนนะครับ So how do we do this? We need to make sure that when we are playing any system that has a surround soundtrack, and we are talking now about the basic 5.1, 5 channels, up to 7 channels, 9, Atmos, all these formats, because on the streaming and on the discs, you can find basically all possible formats. So when we're speaking about the surround system in general, we want it to be delivering the idea of the sound designer and the creators of the film or the episode. And now when you take a look at the modern sound design, it's exceptional because even in like standard TV shows, like you think it's nothing special, but then you start watching it and you realize that now, like even in TV shows, in those 40 minutes episode, there's a lot of details and there's a lot of attention to the sound track of the film. And even a comedy like you know, Christmas Eve comedy or like a just entertaining film can be quite exciting when you're watching it with a good sound. Not speaking about the soundtracks for the games, for example. If you're using a PlayStation or you're using an Xbox, the sound of the modern games is also one of the important things. It's exceptionally well recorded and it's created. There are lots of professionals working on creating the game sounds, and it's also an experience that you want to have in full, and we will be talking today about how to deliver this high quality sound experience in any shape of the system, any shape of the room, with like a reasonable configuration of speakers and subwoofers. โอเคเขาก็บอกว่าคือมันไม่ใช่เฉพาะหนังที่แบบโอเคซาวด์แทร็กในหนังที่เราก็รู้ว่าทราบอยู่แล้วแหละฮะว่าคอมพิวเตอร์ก็ดูหนังนะฮะแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้กระทั่งรายการทีวีโชว์ต่างๆในปัจจุบันรายการตลกรายการทอล์กโชว์ต่างๆมันก็มีดีเทลที่ดีมากหรือแม้กระทั่งเกมอย่างยุคสมัยใหม่ๆเนี่ยนะฮะก็มีการบันทึกเสียงที่ดีมากดังนั้นเนี่ยประสบการณ์ที่เรามีชุดโฮม1ชุดเนี่ยมันก็จะไปครอบคลุมพวกนี้ได้ด้วยนะฮะคุณสามารถจะไปรับชมอาจจะเป็นคอมเมดี้เป็นทอล์กโชว์นะฮะเล่นเกมนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่เราสามารถที่จะสัมผัสได้นะครับแล้วก็อยู่ในระดับเลเวลที่คุณภาพดีในราคาที่เหมาะสมนะฮะแล้วก็มีคุณภาพที่ครบถ้วนในแบบที่เขาอยากจะให้เราได้ยินได้ฟังด้วยนะครับ So how any film is made, the sound to any film is made. The soundtrack to any movie is built on a classic scheme of separating the channels in what you see on the screen and then the surround ambience. What you see on the screen,
divides into 3 main parts. อืม The center of the screen, the Mm. central stage. And if you watch something and you know you have like a dialogue between the characters or something important going on, it happens in the middle part of the screen. อ่า And on the sides of the screen, usually you have this like extra details that allow you to feel the general idea of the stage. อืม So everything that happens in the middle part of the screen is being presented from the center channel. And this makes center channel pretty much the most important speaker of the home theater, อืม of a video sound system. นะฮะ Because through the center channel, you get about like nearly 60% of the information you're getting from a movie. โอเคนะฮะเขาก็บอกว่าพอพูดถึงเรื่องหนังเนี่ยนะฮะก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยลำโพงเซนเตอร์ก็ถือว่าสำคัญมากก็ถือว่าเป็น 60% เลยความไปในเรื่องของรายละเอียดต่างๆที่เราจะได้ยินนะครับในหนังเรื่องนั้นๆเลยนะฮะ And then the center channel sound is obviously being supported by the front channels, left and right, that also help the center channel to create a bigger image. So the sound doesn't just sound like a mono source, so it has all this movements on the screen between left, right, and the middle. And then the front channels are also adding the sounds of the side information on the screens and add the music, the background, all that kind of things. So all together between each other, they are creating this whole front sound stage, this all image support on the screen. And it's important that the sound connection between the left, the right, and the center feels like a whole one piece. โอเค And อ่ะ the general problem, well, it's not the problem, but the general case is usually that we have normal sized floor standers on the fronts, and then in the center, right here, we have a proper center channel. อืม Because basically it's almost the same speaker that's on the side, and it's the same size, the same characteristics, and it sounds exactly the same like the front channels. So this is the perfect case. อืม This is how it should be. อืม But in most cases, you have the floor standing speakers like this, อืม and then in the center, your center channel is about that big, อืมอืม right? So, okay, so on the sides you have this massive effect, and then in the center, it suddenly talks to you like this. It's something happening here in the center of the screen, อืม and you're like, yeah, well, it's fun, but not really fun. อืม โอเค โอเค let me translate I really want you to do the last part. แล้วเวลาพูดยาวๆจำไม่ค่อยได้พี่ตอนจบปุ๊บตอนแรกๆก็เริ่มจะนะเหมือนกับเราก็ต้องจำต้องอะไรใช่ไหมฮะพี่เขาก็บอกว่าหลักๆเนี่ยมันเสียงหลักมันอยู่ที่เซนเตอร์ใช่ไหมฮะไอ้ซ้ายขวานี่ก็เหมือนซัพพอร์ตเซนเตอร์นะฮะแล้วก็ทำงานรวมกันผมถึงได้มีประสบการณ์อย่างเงี้ยบางท่านดูจนที่นั่นเร็วทีดีดูจนครึ่งเรื่องอย่างพี่ปริญญาดูครึ่งเรื่องบางทีคู่หน้าปิดไปเราก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังเต็มอยู่ใช่ไหมฮะเพราะไอ้นั้นเสียงเซนเตอร์ใหญ่มากใช่ไหมครับวันนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยหลักๆเลยเนี่ย3ชิ้นนี้ก็ต้องทำงานประสานรวมกันแต่เซนเตอร์นี่เป็นพระเอกไอ้คู่หน้านี่ก็ซัพพอร์ตนะฮะเสียงก็ช่วยเหมือนกับว่าทำให้เซนเตอร์เนี่ยเสียงมันขยายใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นได้รายละเอียดมากขึ้นนะครับคราวนี้ก็บอกส่วนใหญ่ถ้าการเล่นปกติถ้าเซนเตอร์เนี่ยไซส์พอๆกับคู่หน้าเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมเพอร์เฟกต์มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะเซนเตอร์มันควรจะเป็นลำโพงที่เป็นหลักด้วยซ้ำไปแต่ในหลายๆซิสเต็มเนี่ยเราก็มีลำโพงคู่หน้าตัวใหญ่แต่เซนเตอร์มันก็ตัวอาจจะไซส์แค่นี้ใช่ไหมไซส์เท่าแอมป์แค่นี้นะครับเล็กๆเนี่ยมันก็ทำให้เสียงเซนเตอร์เนี่ยมันบอบบางอะครับนะฮะฟังแล้วมันก็ไม่ค่อยมีน้ำหนักนะฮะก็ทำให้อรรถรสในการรับชมเนี่ยก็อาจจะไม่เต็มที่เพราะเซนเตอร์มันตัวเล็กนะฮะ Okay, so and then when we disconnect from the screen and we speak about the surround channels, and we must say that we consider all the surround channels as a complete one thing, because we have the screen and then we have everything that's not on the screen, the space. So all the surround channels should be able to recreate the space. And that means that when you're watching a movie in your living room and on the screen you see people, I don't know, running in the woods, you have to believe that at the moment you are in the woods.
So you need to erase the boundaries of your space and create the sound ambience that will show you that there is much more air than it physically is. And the definition of scale in nature is the ambient noise. Right? What defines when you're in a small room comparing to a big shopping mall? In a small room, you understand you are in a quiet environment and you don't have too many sounds, you don't have too many echoes, you don't have too many reflections. And then when you go out, you're just like, it opens up and sounds come from everywhere and you can hear there's an elevator, here's a store with headphones, here's a Christmas tree, here's a Christmas carol, there's a Starbucks, somebody bought himself a 2-liter espresso or macchiato or whatever. And yes, and you can easily figure out that you walked out from the room into a big space. You have to have the same feeling at home. Like in one episode they're speaking in a little office, in the second one they're in a big courtroom, or they're in the street in New York. You should teleport yourself to New York. And the size and the dimension is actually created by the scale of the speakers and the scale of the character of the sounds. And one of the important things for believing is, we will be repeating it endlessly, is these sounds should be full range in terms of hearing frequencies. They should carry everything that real world sounds carry. ก็คือหมายความว่าที่เรื่องตรงไหนกันเนี่ยลืมไปเลยเนี่ยเซอร์ราวเนี่ยไปหาช่วยผมหน่อยนะเขาบอกเซอร์ราวเนี่ยนะฮะว่ามันก็ต้องเหมือนกับเป็นตัวสร้างไอ้ความกว้างของเสียงใช่ไหมฮะครอบคลุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุดเขาก็บอกว่าโดยสรุปก็เหมือนกับว่าถ้าเซอร์ราวของเราเนี่ยเป็นสามารถตอบสนองความถี่เป็น full range ได้นะฮะ20 ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์ได้ในทุกๆ channel เนี่ยมันก็เวลาเสียงมันมาสเกลใหญ่สเกลเล็กคุณก็จะได้ยินชัดเจนมีความเป็นธรรมชาติสูงนะฮะอย่างนี้มันเขาว่าไงเนี่ยพี่ยัดเสริมผมหน่อยได้ยินเสียงพวกร้านค้าต้นไม้อะไรก็เหมือนกับว่าถ้าเวลาอย่างในฉากนึงเราในห้องออฟฟิศเล็กๆเราก็ต้องมีความเงียบสงบแต่ถ้าเราเปิดประตูออกไปข้างนอกเราก็ต้องได้เสียงต่างๆนานารอบเลยยิ่งเหมือนเสียงจะเป็นเสียงต้นสลิปมาต้นอะไรก็ตามที่เราพูดต้องได้ยินมาอย่างนั้นหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสเกลใหญ่สเกลเล็กต้องได้ยินหมดนะครับโอเคดีคราวนี้ผมมีผู้ช่วยเยอะแล้วแจ๋วเลยฮะโอเค please continue so making this long story short, how is everything in soundtrack built? It's super simple. It is a 20 hertz to 20,000 hertz full range sound signal recorded. Full. The front left, for the center, for the front right, surround left, surround right. And then when we're speaking about the surround, it can split into the surround side, surround back, surround atmos, surround center back. How many channels depending on the size of your room? If the room is not big, you basically need 2 surround channels that will create the space in the back. If you have a larger space, you will need 4. If you want to add the fancy effect of presence from the top, you are adding the atmos channels. But in general, this is all surround left side and surround right side. But it's always, the key thing to it, it's being recorded full range. Never a sound designer working on a film goes like, I'll cut out the frequencies because anyway nobody will hear it. It's like, for example, have you ever thought, step away, like if you take really dynamic full range and low frequency music, let's say we speak about Billie Eilish, right? Everybody knows Billie Eilish. She has extremely deep bass effects in almost all of her songs. How do you think, how many fans of hers, how many people, mainly really young people who listen to her music, are actually experiencing her records as it's planned? I mean, as the idea is. Because to play Billie Eilish properly and to feel like the idea of her sound design, you need a system about this big to be able to really get into it. Like understand that the
feeling of the slow bass and then the cleanness of the voice records and little cracks and details, this is actually quite a brilliant idea, and it works extremely well. But if you listen to it through an AirPods or any other like regular headphones, or you're listening to this content on a Bluetooth speaker, you're still able to like it, but it doesn't sound as magical as it does. Also, it still collects millions of fans, and it's an interesting question, because if you see a really good film on the screen on the TV and you like this movie, you enjoy it. But if you're able to watch it on a screen with high quality picture, and then you can enjoy and you can experience a good reproduced soundtrack, you will love it even more, much more than you had before. You will have this extra experience, and this makes it much more fun. There are some things that are worth enjoying, and it's important to get the best quality of it, the best possible quality of it. And that's why the sound designers, even if they understand that most of the people will watch this episode from a TV screen, nevertheless, the soundtrack is being created with a proper quality in full range, prepared to be playing on any full range system. นะฮะเขาก็บอกว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยเราก็เล่นเครื่องเสียงชุดเล็กชุดใหญ่ก็ว่ากันไปชุดเล็กก็อาจจะเซอร์ราวด์2 ตัว 4 ตัวชุดใหญ่ก็เพิ่มลำโพงกันเข้าไปทีนี้เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเสียงเนี่ยมันจะสมจริงสมจังมากขึ้นเลยถ้าทุก channel เนี่ยมันเป็น full range หรือแม้กระทั่งอย่างอัลบั้มเพลงเมื่อสักครู่ที่เขาพูดถึงนะครับที่มันบันทึกมาเนี่ยมีตั้งแต่ 20-20,000 เฮิร์ตซ์ถ้าเราฟังผ่านหูฟังผ่านลำโพงบลูทูธมันก็ได้ยินมันก็โอเคเพลงเขาก็เพราะแต่ถ้าเราฟังจากซิสเต็มที่มันเป็น full range จริงๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าเสียงมันจะแบบมันเมจิกขึ้นมาเลยว่านี่คือสิ่งที่ทางผู้บันทึกนะฮะเขาก็อยากให้เราได้ยินอย่างนี้เพียงแต่ว่าซิสเต็มที่เรามีเนี่ยว่าถ้าเราฟังจากหูฟังผ่านจากลำโพงเล็กๆมันก็อาจจะไม่ได้อรรถรสอย่างที่เขาต้องการแต่เมื่อก็ตามถ้าคุณฟังผ่านซิสเต็มที่มันเป็น full range หรือว่าเป็นลำโพงที่สามารถตอบสนองความถี่เนี่ยได้อย่างครบถ้วน full range หมายถึงตอบสนองความถี่ 20-20,000 เฮิร์ตซ์ได้เนี่ยไม่ว่าคุณจะดูหนังหรือว่าคุณจะฟังเพลงเนี่ยนะครับเสียงที่คุณได้รับเนี่ยมันจะเป็นประสบการณ์ที่เรียกได้ว่าแตกต่างไปโดยสิ้นเชิงกับการฟังผ่านซิสเต็มเล็กๆนะครับ So building a completely full range system at home is a really complicated task, because you need like full range speakers, which will be really, really big, and you need at least 5 of them. That takes your place. So the general idea was to put 5 smaller speakers, or 7, or how many it takes, but we'll be just doing the example of a 5-channel system because it's easy. So you take normal size speakers, and then you add a subwoofer, and you can easily take the low frequencies from the speakers and play it through the subwoofer, and it kind of sounds like right, because you have the low frequencies, you have the special effects from the sub, you have the general material from the speakers. The speakers with the tweeters with high frequencies define the direction. So from where you hear the high frequencies gives you the idea from where the sound comes from. So if there is a high frequency sound from the back, you understand that something is happening on the back. And then from the subwoofer you get the bass support, and you're like, yeah, kind of like it's there, and kind of it's like full range, but this is also kind of like a compromise. You mean the standard home theater system? I mean I mean just like the general idea of splitting the frequencies between the speakers and the subwoofer in a general way. It can be a system of a very high quality, but with what we do at REL, we decided that we can do better. We can do different. Better is not the most correct word, because we can do different, and that's important. We can do different because we are able to use the rails as the bass sections for the speakers, and then we thought, okay, so now we have a chance to really have a full range speaker everywhere where we have a rail. And that was the idea of REL 3D. REL 3D bass is something that we developed for a 5-channel system. Okay. When we speak, let me. Yes. So when we speak about a standard 5-channel system,
we need basically 3 REL subwoofers to make all of the speakers playing in full range mode. We need 1 subwoofer to be the bass section for the left and right. We need 1 subwoofer to be the bass section for the center. And then we need 1 more subwoofer to be the bass section of the surround pair of channels. And in this case, we can say that all of them are playing close to full range. โอเคเขาก็บอกอย่างนี้บอกว่าคือเราก็ทราบแล้วแหละครับว่าทางสมมติ Dolby Atmos อย่างเงี้ยเขาบันทึกมาเป็น full range อยู่แล้วหมายถึงว่าทุก channel เนี่ยมันมีความถี่ตั้งแต่20 ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์มาในทุก channel แม้กระทั่ง Atmos เองก็ตามทีคราวนี้พอถ้าเราจะมาเล่นในบ้านเนี่ยถ้าเราจะใช้ลำโพงที่เป็น full range เลยมันก็ต้องตัวใหญ่มากนะครับที่จะเป็นลำโพงใหญ่ที่ตอบสนองความถี่ 20 ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์ได้แต่คราวนี้โดยปกติเวลาชุดโฟมปกติเนี่ยลำโพงมันก็ไม่ใหญ่มากใช่ไหมฮะลำโพงก็เป็นไซส์ปกติอาจจะเป็นบุ๊กเชลด้วยซ้ำไปแต่ด้วยสแตนดาร์ดการเล่นที่เราเล่นกันมาก็คือ5.1 อย่างเงี้ยนะครับก็เล่นลำโพงเล็กใช่ไหมฮะแล้วก็มีซับวูฟเฟอร์1ตัวทุกตัวก็ฝากความถี่ไว้ที่ซับวูฟเฟอร์หมดหมายความว่าพี่ตัดความถี่พี่บอกลำโพงพี่เป็น small พี่ก็ตัดลงมาไว้ที่ซับเนี่ยก็ทำงานในการเสริมความถี่ลำโพง5ตัวด้วยถูกไหมฮะเพราะว่าพี่ภาพตัวนี้ลำโพงหน้าใช่ไหมฮะเราบอกเราเป็นลำโพงเล็กพอลำโพงเล็กปุ๊บมันตอบสนองเบสไม่ได้เราอาจจะต้องตัด60 เฮิร์ตซ์ 80 เฮิร์ตซ์ไปลงซับวูฟเฟอร์นะฮะในความหมายมันก็โอเคซัพพอร์ตลำโพงได้อยู่แล้วในความหมายอย่างนี้แต่ในความเป็นจริงพอมัน5ตัวมาเล่นพร้อมกันไอ้ซับตัวนี้มันจะไปเกาะตรงไหนได้ทันอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นเหมือนกับว่าเขาเรียกว่ามันเป็นการคอมโพรไมซ์ในการเล่นแล้วทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบางทีสมมุติเสียงลำโพงเนี่ยมันมาจากด้านหลังแต่ซับมันอยู่ด้านหน้าเนี่ยเราจะรู้สึกขัดแย้งกันนิดๆละเพราะซับตัวนี้มันจะต้องทำงานซัพพอร์ตทุกลำโพงแล้วถ้าฉากที่มันทำระเบิดด้วยมันก็ต้องทำไอฉาก LED ด้วยมันก็ทำงานหลายอย่างยิ่งเรามีลำโพงเยอะขึ้นซับตัวเดียวมันก็ทำงานซัพพอร์ตทุก channel นะฮะตอนนี้เขาก็นำเสนออีกวิธีการหนึ่งก็คือว่าสมมุติลำโพงเป็น5 channel ใช่ไหมฮะ 5.1 นะครับเราต้องการให้ลำโพง5ตัวนี้เป็น full range ทั้งหมดนะครับคู่หน้า1คู่แล้วก็เสริมซับเร็ว1ตัวเซนเตอร์ก็เสริมซับเร็ว1ตัวซาราวด์เสริมซับเร็ว1ตัวเร็วตัวนี้มันก็จะไปซัพพอร์ตลำโพงที่เขาทำงานมันก็ทำให้ลำโพงใน channel ที่ซับไปเสริมเนี่ยมันกลายเป็นลำโพงใหญ่หรือเป็นลำโพง full range ขึ้นมาถึงแม้ว่าลำโพงพี่จะตัวนิดเดียวก็ตามทีสมมุตินะฮะลำโพงอาจจะบุ๊กเชลลงได้60 เฮิร์ตซ์อย่างเงี้ยไอ้ส่วนที่เหลือ60 ถึง 20เราให้เร็วมันทำงานไปในคราวนี้ทุก channel เนี่ยที่เราฟังปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเสียงที่เป็น full range ให้หมดโดยที่ลำโพงเราก็ไม่ต้องตัวใหญ่มากด้วยก็ได้นะครับSo why would we want to have all channels full range is a very simple thing because that sounds more natural. เหตุผลที่จะต้องเป็น full range ทุก channel ก็มีเหตุผลเดียวก็คือเสียงมันก็จะเป็นธรรมชาติมากที่สุดเหมือนกับที่เราคุยกันหรือว่าเสียงทุกอย่างก็ที่เราได้ยินอยู่เนี่ยถ้าท่านได้ฟังรายการเมื่อวันพฤหัสก็จุดมุ่งหมายในการเล่นก็คือเราต้องการให้ system ของเราเนี่ยเป็น full range เพื่อที่จะทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับAnd to us, this is the definition of quality in a home theater. This is what makes it more live, and that's what makes it more realistic. Because if you have a full range center, properly working full range center channel, you can hear the voices of the actors as they are being recorded. You can hear the, kicks, shots, punches, everything that happens in the center of the screen with this like juice and with the impact that they desire in the soundtrack, in the sound designer's work. You are able to listen to the supporting music as it was a really good hi-fi system. And then also you are able to feel that there is this traveling space always coming from the back that allows you to realize that in the back you also have like a really big space. And in this case you're like, yeah, that is even more fun because now I can connect the picture with the sound more properly, and this gives you just in general a better fun experience. And there's nothing in this except that it's more fun and it's more comfortable.But this is what the theater is about, to be fun and interesting. โอเคคราวนี้จุดมุ่งหมายของเขาก็คือว่าการที่เราเป็น full range เนี่ยสิ่งเขาบอกว่า home theater เนี่ยจุดประสงค์หรือว่าtarget ในการที่เรา set up home theater ขึ้นมา1ชุดก็คือ live and realistic ก็คือเสียงที่มันสด
แล้วมันก็ดูเหมาะสมจริงเช่นการที่เราทำให้เซนเตอร์เนี่ยเสริมเร็วแล้วมันก็กลายเป็นฟูลเรนจ์เนี่ยเวลาที่คุณฟังเสียงพูดมันก็จะสมจริงเสียงชกต่อยต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้บางๆมันก็จะมีน้ำหนักใช่ไหมฮะมันก็จะดูแล้วมันก็มีน้ำหนักมีความสมจริงด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะไม่ต้องฟังดังมากก็ยังได้เสียงที่ยังมีอรรถรสครบถ้วนอยู่นะครับนั่นก็คือเป็นจุดประสงค์ในการที่เขามองว่านี่คือโฮมเทเตอร์ที่ดีแล้วก็ที่เร็วเนี่ยอยากจะให้ลูกค้าได้สัมผัส So what do? We take the speakers, we connect the subwoofers, the rails high level, and we set them up like we would do it in a stereo system. So in general we get the full range left, and then here we get the full range right. We have a little sub standing over there for the center channel that makes the center channel almost full range. And then what's not seen on the screen, but in the back of the room we have the surround right and left, and then we have the back right and the back ตัดภาพ left. บรรยากาศนะฮะ And then we have the back right and the back left, and we have two more rails in the back sides of the room, one that is supporting the surround channels and one in the back of the room that is supporting the back channels. นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเนี่ยนะฮะถ้าดูตามรูปเลยนะครับตรงเนี้ยคือเราก็เซตอัพเป็นระบบ REL TD ขึ้นมาแล้วการ REL TD การต่อ channel ก็เหมือนกับการที่เราเซตในการฟังเพลงนี่แหละฮะนะครับอย่างยกตัวอย่างเนี่ยอย่าง stack เนี่ยนะครับตัวนี้ก็เสริมมาลำโพงหน้านะครับซ้ายขวานะครับปกติท่านจะเสริมแค่คู่เดียวก็ได้หรือ1ตัวก็ได้ถ้าเป็นการเริ่มต้นนะครับแต่นี่ก็คือเราใช้ stack เสริมซ้ายกับขวาแล้วก็เซนเตอร์ก็จะมี812อีกตัวหนึ่งนะครับเสริมอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ LFE นะครับอันนี้1510เขาก็แยกออกมาอีกนะฮะแล้วก็มีซับ812อีก2ตัวนะครับเสริมsurround แล้วก็ surround back เข้าไปอีกนะครับนี่ก็จะทำให้ระบบเนี่ยมันเป็นREL TD เลยนะครับทุกตัวก็จะมีการเสริมลำโพงต่างๆพวกนี้นะครับเข้าไป So then we also have a few other subwoofers around, a few REL from the HT series, which is the definition for the home theater line, which are specially tuned to be playing the LFE channel of the theater. And we need to understand that the LFE channel, it's a low frequency effect channel, but I think that the LFE idea is not really clear to everybody, because when you are talking about an LFE signal itself, the LFE is just like the really deep, big bass supporting sounds to the rest of the effects of the film. I mean, if you play an explosion in a movie, the subwoofer doesn't reproduce the whole explosion. The LFE creates the energy and this big energetic presence, but all the details like this super loud noises, cracks and splashes and everything, it comes from the main speaker system. So if you get a full range speaker system, it connects with the LFE much better, and it creates a more realistic presence effect. And then it's a combination. As I said 2 days ago on our stream, that was my question, if you disconnect all speakers in the home theater and you leave just the LFE playing, and you turn on something like a standard, like not a really big action blockbuster, but a standard film, the subwoofer with the LFE will be quiet for 20 minutes, and then on the 21st minute it will go like, and then it will be quiet for 20 minutes again. And if you play a really big like Marvel movie blockbuster, it will be working once in a few minutes, giving you like this additional bigger effects, but still the most important information will be always coming from the speakers. So the LFE is like a really good supporting tool with energy, but it's not the effects itself. And here with the REL setup, we also have an option to completely separate the LFE from the speakers. That's why we're using all the classical RELs with high level inputs for speaker channel support. And then we also have two 15-inch HT subwoofers in the front and one in the back to be able to reproduce
the dedicated LFE channel separately from the rest of the speakers. โอเคนะครับคือระบบเนี้ยเขาแยก LFE ออกมานะครับไปที่1510 2ลูกนะฮะตอนนี้เขาก็เมื่อกี้เขาอธิบายถึง LFE เนี่ยที่เราบอกจุด1.1เนี่ยนะฮะคือจุด1ของ LFE เนี่ยมันก็เป็นความถี่ต่ำพิเศษที่ทำให้เวลาที่ฉากมันเกิดการระเบิดหรือว่าฉากที่มันต้องการเสียงที่ powerful เนี่ยนะครับเสียงมันก็ไม่ได้จากซับวูเฟอร์ตรงนี้เช่นสมมติระเบิดปุ๊บ LFE ทำงานซับก็จะขึ้นมาเลยถูกไหมฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่ทำให้แบบเรารู้สึกสนุกขึ้นมันขึ้นอันนี้เขาก็บอกว่า FE ก็คือทำงานในส่วนนั้นแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆเลยคือลำโพงเมนแต่ละ channel เพราะสิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเสียงมันสมจริงมันสนุกขึ้นมันได้รายละเอียดมากขึ้นมันอยู่ที่ลำโพงแต่ละ channel ที่เสียงสมมติเสียงกระจกแตกใช่ไหมฮะเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องต่างๆรายละเอียดเล็กๆต่างๆเนี่ยหลักๆมันมาจากลำโพงนะฮะแล้ว FE เนี่ยเป็นตัวเสริมเข้าไปนะครับเขาก็บอกถ้าพี่เปิดหนังที่มันไม่ได้มีฉากระเบิดเยอะเนี่ยบางที20 นาที FE ยังไม่ทำงานเลยนะครับพอนาทีที่21อาจจะทำงานมาหน่อยนึงแล้วก็เงียบไปเพราะมันไม่ได้มีฉากที่มันระเบิดเยอะแต่ถ้าพี่ไปดูหนังมาเวลอาจจะมาทุกๆ 1-2 นาทีก็มา LFE ก็จะทำงานอย่างนั้นนะครับคราวนี้โดยระบบของเขาเนี่ยถ้าเรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดก็คือว่า LFE เนี่ยแทนที่จะให้มันมาทำงานฝากไว้ที่ลำโพงเช่นสมมุติลำโพงซับที่เสริมคู่หน้าด้วยจริงๆมันก็ทำได้มันเอา LFE ไปฝากด้วยก็ได้แต่เขาแยกออกมาเพื่อที่จะทำให้เสียงของไอ้การเสริมลำโพงเนี่ยอย่างชุดเนี้ยก็จะเสริมแค่ลำโพงนี้โดยที่มันไม่ต้องไปทำงาน LFE เลยนะครับแล้วก็ปล่อยให้ LFE เนี่ยไปทำงานที่ซับ1510 2ลูกที่อยู่ด้านหลังแทนนะครับก็เป็นการแยกทุกอย่างให้ออกจากกันนะครับก็เหมือนที่พี่ปริญญาเคยบอกผมอะ ใช่ไหมพี่ว่าแยก LFE มันจะสะอาดกว่าใช่ไหมฮะก็ลักษณะการทำงานของ REL เนี่ยที่เรียกว่า perfect ก็คือแยก LFE ออกมาลักษณะอย่างนี้นะครับให้มันต่างคนต่างทำงานไม่ต้องมาทำงานหน้าที่อย่างตอนแรกที่พี่ได้สมัยก่อนประสบการณ์เป็นยังไงพี่ที่แบบ LFE กับแยกกับไม่แยกอย่างเงี้ยแต่ก่อนที่พี่เริ่มเล่นเลยนะเริ่มเล่นเร็วเลยนะครับพี่คิดว่าจะให้เร็วเนี่ยมันมาทำงานทำหน้าที่เป็นลำโพงตัวนั้นๆครับแต่ LE เนี่ยก็ไม่เคยใช้ครับ LE ก็จะแยกไปจะเป็น JL เป็น E-Lab เป็น Martin ครับจนมาถึง GW เนี่ยก็คือ LE ก็คือเป็น LE อย่างเดียวใช่มิสเตอร์ปริญญา she is the guy who play the separate LFE channel from 5 years ago 6 years ago okay yeah okay please continue yes so this is like a really advanced setup if we go a little bit backwards and we speak about a more convenient standard 5 channels COSA system then you basically need as I mentioned, you need 3 rails, one for the front channels, one for the center, one for the surround, and then one of the front subwoofers, the one that's for the front channels, and the one that's in the back for the surround, they can also be doing the LFE job. Because all rails support the dual connection. You can see on the back panel of the rail subwoofer where we have the high level input and the LFE input. It's framed into a box and it says rail theater reference. That means that anytime you're running a home theater with 1, 2, 3 or more rails, you can be using and you should be using both inputs, the high level together with the LFE. Because when you're doing that, you can control the volume and the crossover of the high level completely separate from the volume of the LFE channel. And the range of the LFE channel in the REL is standardized to Dolby standard from 20 to 120 Hertz. And basically all the frequency control is done on the side of the AV receiver or the processor. นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในซับเบล1ตัวอย่างเมื่อสักครู่ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยสมมติท่านซื้อเร็วที่เป็นตระกูล T series S series นะที่ไม่ใช่ HD series นะครับคุณมีทั้งคุณจะมีช่องต่อที่เป็น high level ใช่ไหมครับ high level คือไปเสริมกับลำโพงหลักแล้วเขาก็จะมีช่อง LFE นะครับที่เป็นช่องจุดหนึ่งปกติอย่างที่เราก็เห็นในซับวูฟเฟอร์ทั่วไปซึ่ง2ช่องต่อนี้มันสามารถทำงานพร้อมกันได้เลยครับนะฮะแล้วก็ตัว LFE ก็จะมีวอลลุ่มแยกออกมานะครับที่อยากจะให้ LFE ดังมากดังน้อยขนาดไหนก็จะมีโวลูมแยกออกมาแล้วก็ความถี่เนี่ยก็สามารถไปตัด
จากที่ AVR ลงมาได้ว่าให้ AVR เนี่ย AVR ก็จะเป็นตัวตัดว่า20 ถึง 120 เฮิร์ตซ์เนี่ยพี่จะเอาความถี่เท่าไหร่ลงไปให้เร็วทำงานนะฮะแล้วก็มาปรับโวลูมที่ตัวเร็วได้นะครับก็ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ท่านที่ซื้อเร็วเป็นลูกแรกนะครับจะเป็น T series S series เนี่ยถ้าจะใช้ให้คุ้มเลยเนี่ยเราก็ใช้ทั้ง High Level แล้วก็ LE พร้อมกันไปเลยนะครับโดยที่ High Level เนี่ยท่านก็จะไปต่อเนี่ยถ้ามีลูกเดียวจะต่อเซนเตอร์ก็ได้นะครับเซนเตอร์ก็จะเห็นผลเยอะมากถ้ามีลูกเดียวนะผมแนะนำว่าต่อเซนเตอร์ก่อนเลยนะครับเพราะอย่างเมื่อสักครู่ที่เขาบอกเซนเตอร์มันคือ 60-70% ของเรื่องนี้ละต่อเซนเตอร์เนี่ยเซนเตอร์พี่ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับมันมันกลายเป็นตัวใหญ่เสียงมันลำโพงเซนเตอร์ใหญ่ขึ้นมาซึ่งพอเซนเตอร์ใหญ่เนี่ยด้านหน้าเนี่ยพี่ก็ครอบคลุมไป 70% แล้วนะครับของการดูภาพยนตร์ก็จะดูสนุกขึ้นเยอะแล้วนะครับแล้วก็จุดหนึ่งก็สามารถที่จะฝากมันไว้ได้ด้วยนะครับดังนั้นเร็วตัวนี้ก็จะทำงานทั้งLFE แล้วก็ High Level นะครับได้เช่นกันนะครับ So how do we let's speak about a little bit how do we set up this thing okay because it's and a little complicated and in general really simple. So when we build a system like this, we first do all the high level connections of the rails to the speakers. And our first goal is to match the rail with the speaker like we would do it in a stereo system, so the rail can become the bass section of the speaker. To do that, for example, in here, what I did, we connected all the channels and then we just disconnected the speakers from the surround group and from the center. Yeah, you know, you just like take the minus out of the speaker and you put your AV receiver into all channel stereo mode. Okay. So all the channels are playing the same kind of music and you start with the front channels as it would be a stereo system. You sit down in the listening spot, you set up the speakers, you connect the rail, you do the high level, the crossover, the positioning of the subwoofer. So when you get the musical response and the result that you like, you leave it like this and you say, okay, so my front channels are now full range supported with the rail sub. So you take out the minuses, you disconnect the rail subwoofer, you take out the minuses from the speakers and the speaker cables, and you go to step 2, you connect your center channel. Again, in all channel stereo mode, when you connect only the center channel is playing a mono signal for left and right together, and you have one rail connected to a center channel. You do exactly the same procedure. You set up your rail as if it would be your musical system. You disconnect this one, you go back to the surround channels, you do exactly the same, you connect them back, they start playing music just from the other side of the room. So in general you can just turn the chair around, you know, and like kind of do the effects that you have a stereo system in the back of the room, and you do exactly the same process with the back system with the rail and the high level connection. Okay. So if you have more than that, you'd go channel by channel doing exactly what I described right now, after which you have all the rails high level connected to the speakers, the volumes and the crossover set up, and you forget about the high level connection since then. Because now you consider the rails to be just a part of the speaker system. นะฮะเขาก็บอกว่าวิธีการเซตอัพอย่างในระบบนี้หรือว่าถ้าท่านจะเซตอัพในบ้านก็ใช้วิธีการอย่างนี้เลยก็ได้นะครับเช่นอย่างการเซตอัพตรงนี้นะครับถ้าท่านจะเซตอัพแบบ REL 3D ใช่ไหมฮะเขาบอกว่าอันดับที่1เลยพี่ก็เปิด AVR ใช่ไหมฮะเปิด AVR ปุ๊บพี่ก็เปิดโหมดที่เป็น All Channel Stereo ขึ้นมานะครับแล้วพี่ก็แรกสุดเลยพี่ก็เซตที่ลำโพงคู่หน้าก่อนโดยที่ถอดสายเซนเตอร์สลาวออกนะครับให้มันทำงานแค่คู่หน้าอย่างเดียวคู่หน้าอย่างเดียวแล้วก็จูนเสียงเร็วเหมือนกับเวลาที่เราฟังเพลงนี่แหละฮะนะครับปรับเสียงจนมันกลมกลืนไปกับลำโพงคู่หน้าเหมือนกับการฟังเพลงเป๊ะๆเลยนะครับจากนั้นได้คู่หน้าเสร็จพี่ก็ปิดคู่หน้าก็ไปเปิดเซนเตอร์ตัวเดียวนะฮะแล้วก็จูนซับเร็วเนี่ยให้มันไปผสมผสานกลมกลืนกับเซนเตอร์นะครับพอเซนเตอร์ได้ปุ๊บนะฮะก็ไปทำที่เซอร์ราวนะครับโดยถ้าเซอร์ราวก็เหมือนกับเซอร์ราวนี่เป็นลำโพงสเตอริโอ1คู่นี่แหละครับเราก็หมุนเก้าอี้ไปนะครับฟังเมื่อไหร่ที่เนี่ยเหมือนกับเรากำลังฟังสเตอริโอจากเซอร์ราวอยู่นะครับแล้วก็เสริมซับเร็วไปที่เซอร์ราวก็จัดการทำให้มันเบรนเป็นเนื้อเดียวกันกับเซอร์ราวเหมือนกับที่เราทำกับชแนลอื่นที่มีกี่ชแนลพี่ก็ไล่ทำไปพอไล่ทำเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะพอถึงจุดนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่อง High Level แล้วเพราะว่า
ณตอนนี้เนี่ยซับวูเฟอร์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งของลำโพงชแนลนั้นๆไปแล้วนะครับตอนนี้เป้าหมายคือซับตัวนี้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของลำโพงชแนลนั้นแล้วนะครับเหมือนกับว่าชแนลนั้นของพี่กับซับวูเฟอร์เนี่ยมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับนี่คือจุดหมายในการที่เราจะทำให้ทุกชแนลเนี่ยเป็นฟูลเลนส์นะครับ So when all is done, you are connecting the LFE to the dedicated subwoofers. If you have special subwoofers for the LFE, that these are the ones that you are connecting to the LFE channel. If you're using the same rails for the LFE, in case of 3, I suggest we connect the front subwoofer and the back subwoofer that is on the diagonal of the room to the LFE. And then we just go and do the standard setup on our AV receiver. We do the levels of the channels, we do the distances to the channels, the delays. The only thing that we need to consider is that now all of our channels are full range, so we do not apply crossovers and we do not limitate the speakers in bass representation, because now they're all capable of playing the deep bass as well. And we adjust the levels of the LFE, then we put on a movie. So we need only two sub for LFE Yeah, I mean, or 3 sub. How many? if you're using a 3 subwoofer system, I would well, again, if you're using a 3 subwoofer system, you can be using 3 subs of, for example, different grade. You can have a little larger subwoofer for the fronts, you can have a little smaller subwoofer for the center channel, and you can have like a little smaller or like medium size subwoofer for the backs. Okay. And in this case, the bigger one in the front and the mid-size in the back will be enough to deliver the LFE, because with the smaller one for the center, and the reason for that is because usually, as I mentioned, the center channel in general is a little smaller speaker, and for a little smaller speaker you need a little smaller sub to make them balanced in terms of sound. Because if you have a huge subwoofer for a small speaker, then you will get a lot of bass scale and not enough sound scale. It will be disbalanced. Okay. And then when you have a smaller subwoofer in the center, you really want the center channel to be super clean and precise, and you don't want to preload this subwoofer with LFE information. Leave this job for the bigger subs, and the center channel will be just perfectly playing what's required from the center. โอเคนะฮะก็คราวนี้อย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ท่านทราบว่าซับเรลเนี่ยมันก็สามารถทำ LFE ได้ด้วยนะฮะคราวนี้กลับมาที่เบสิกเลยสมมุติว่าเราจะสร้างเป็น 5.1 System ใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องการอย่างน้อยๆคือซับ3ตัวแล้วนะครับซับตัวใหญ่สุดดีที่สุดก็เสริมคู่หน้านะครับรองลงมาเขาบอกไปเสริมสลาวแล้วก็ถ้าเซนเตอร์เราตัวไม่ใหญ่ซับเราเอาตัวเล็กที่สุดที่เรามีคือผมเมื่อกี้ลืมพูดไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเล่นเร็ว 3D เนี่ยซับแต่ละตัวเนี่ยอาจจะไม่ต้องใหญ่เหมือนกันหมดก็ได้นะครับอาจจะไม่ใช่รุ่นเดียวกันก็ได้เช่นสมมติคู่หน้าคุณเล่น S510 คู่หลังเป็น T9X เซนเตอร์เป็น T7X อย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผสมผสานกันตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าซับเรามีอยู่3ตัวเนี่ยเซอร์ราวนะฮะไอตัวใหญ่สุดเนี่ยเสริมคู่หน้ารองลงมาเนี่ยเสริมเซอร์ราวแล้วยิงเข้าหากันก็จะได้ LFE ที่เต็มห้องแล้วนะครับส่วนเซนเตอร์เนี่ยซับตัวเล็กสุดอาจจะอยู่ที่เซนเตอร์แล้วก็ไม่ต้องให้มันทำ LFE แล้วเพื่อที่ว่าให้เสียงเนี่ยมันเนี่ยจะได้คลีนที่สุดสะอาดที่สุดคือไม่ต้องไปทำงานไอ้ความถี่พิเศษตรงนี้เลยนะครับอย่างนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งในการที่จะสร้างระบบ Real 3D ได้นะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ้ถ้าเราใช้ซับรุ่นเดียวกันอาจจะงบประมาณเยอะไปนะครับหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเริ่มจาก T5X มาแล้วนะครับอนาคตเราอยากจะใหญ่ขึ้นนะครับ T5X ท่านก็เก็บไว้ใช้ได้นะฮะท่านก็ไปอัพเป็น T9X เป็น S510 ก็ได้ T5X อาจจะไปอยู่ที่เซนเตอร์เสริม S510 แล้วเอาอีกสักตัวหนึ่งรุ่นกลางๆไปใส่ที่ตัวสลาอย่างนี้ก็เป็นการเล่นที่ผสมผสานกันได้เช่นกันนะครับแล้วก็ถ้าดีกว่านั้นเลยก็คือแยก LFE ออกมาเลยนะครับดังนั้นสมมุติถ้าท่านมีซับยี่ห้ออย่างอื่นอยู่แล้วที่คุณภาพดีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ยท่านอาจจะตัวนั้นท่านอาจจะไม่ต้องขายทิ้งก็เอามันใช้เป็น LFE อย่างเดียวก็ได้นะครับก็เป็นอีกเทคนิคการเล่นนะครับเดี๋ยวถึงตรงนี้มีคำถามไหมฮะ Are there any question ลองช่วยกันถามเลยก็ดีครับผมว่า Yeah, we'll be closing to this part. Okay. So I mean, we'll be closing to the part where we will actually go and enjoy some movies. Okay. Soon enough. Okay. So, what do you get after you finish all this setup? In general, you get a system that is able to take you into the movie on a comfortably normal volume levels, and the magic is that
you will be able to experience at the same time really clean dialogues and easily understand everything that's being discussed, talked, and you can follow little details. You can follow this little work of the sound designers, you know, who's working on your how, for example, you open the door, how the keys make the sound, how the lock works, all these little cracks, like when you close the door, how it closes, all these little like super important things, how when you walk on the floor, how the steps are being heard, and all these things that we don't really pay attention to, but they're extremely important to perceive the film right. And you will be able to hear all these small things, but then when an airplane takes off, you're like, hey, I'm in the airport. And also the fun part of it is that you will be able to do it, yeah, you can do it loud, you can do it like super fun if you want to have a little like, you know, fun time, but also you can do it in a normal listening mode in an evening time, and you will still feel like big booms, big effects, big explosions, and again small details. And this is the quality definition for us to make a movie as different as the picture. So the sound sounds with the variety of all these details that are shown on the screen, and you can realize that there's much more than just, you know, a direct idea of the dialogue. Except people speaking, there's a lot of things going on the screen and behind, and you're in the process of all that, so you can experience these little small details. And one important thing to know is nobody really pays attention to the fact that the higher quality system you have generally means the lower volume you need to get the feeling and the impression, because the experience of listening is also created by the energy, and the energy is carried on the low frequencies a lot. So if we take a direct comparison of this huge system in here, we have 11 speakers, we have a 6-pack of subwoofers in the front, 2 more in the back, 1 for the center, 3 for the LFE support. And when we'll be playing the movie, if we take an SPL meter, a microphone to measure the levels, and then in the same room we remove all that and we put a TV screen, a TV here, and we turn on a movie on the TV, for you to hear the dialogues and to hear the information you want from a TV speaker, you will actually crank it up to more decibel than all our theater system here. And this was interesting because especially when it's, you know, like you're in a house where you have like kids and they go to bed and you still want to watch something, or for example you live in an apartment and you have the neighbors. It's interesting that normally you need a bigger system to stay quieter. And it's something that's completely mind and game changing, because with the big system you get much higher quality at much lower levels of volume than just from a TV speaker or a standard sound bar or just from a pair of speakers. When you're adding a proper bass support, you're adding a lot of energy, and for the same information you need less volume. This is pretty much also a technical magical thing. ผมว่านี่เป็น definition หนึ่งที่ผมว่าก็ค่อนข้างแตกต่างจากหลายๆบริษัทที่เราเคยได้ยินกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างจุดประสงค์เป้าหมายของเขาเนี่ยคือพอพี่เซตเรลอะไรลำโพงเข้าไปทุกตัวเนี่ยคือถ้าเป็นท่านที่เรามองเข้าไปในภาพเราต้องคิดว่ามันต้องเล่นดังมหาศาลนะผมพูดเล่นจนแบบเพราะเราใส่ซับขนาดนี้ต้องให้เบสมันดังสิมันจะได้แบบคุ้มในการเล่นแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราใส่ซับวูฟเฟอร์แต่ละชั้นแนลเนี่ยเป้าหมายคือเราต้องการฟังเสียงที่คุณภาพดีในความดังที่ลดลงได้อันนี้คือ definition ที่เขาบอกว่า high quality system เนี่ยนะฮะก็คือชุดที่คุณภาพสูงเนี่ยคุณจะเล่นได้เบาลงแล้วคุณยังมีรายละเอียดครบผมว่าอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินในเรื่องของการที่วงการคอมพิวเตอร์เขาพูดถึงกันสักเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงความมันความดังกันให้มันยิ่งดังยิ่งมันยิ่งต้องเปิดหนักซับตัวใหญ่ต้องยิ่งเปิดดัง
แต่ในความหมายของเร็วเนี่ยยิ่งคุณเสริมทุกชนิดเป็น full range คุณไม่ต้องฟังดังมากคุณฟังที่ความดังปกตินะครับแต่คุณได้รายละเอียดครบถ้วนคุณได้ยินเสียงเปิดประตูเสียงไขกุญแจเสียงฝนตกเสียงจุกจิกพวกนี้มันจะออกมาเองโดยที่เราไม่ต้องเร่งดังมากนะครับซึ่งในขณะที่เขาก็พูดถึงถ้าเป็นซิสเต็มที่คุณภาพดีก็จะเกิดมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับคือไม่ต้องเล่นไม่ต้องดังคุณได้รายละเอียดครบแต่ถ้าซิสเต็มคุณภาพไม่ดีมากเช่นคุณมีซาวบาร์ตัวหนึ่งคุณอยากจะได้รายละเอียดดีๆคุณก็เปิดมันดังอ่ะนะครับมันถึงจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีเบสมีอะไรครบถ้วนนะครับถึงจะรู้สึกว่าเสียงอ่ะมันมีรายละเอียดที่ดีดังนั้นเนี่ยอย่างถ้าผมว่าอย่างเร็ว 3D เองเนี่ยจุดหนึ่งที่หลายๆท่านชอบก็คือว่าคุณอาจจะอยู่บ้านแล้วก็ภรรยาหลับแล้วลูกหลับแล้วนะฮะแล้วเราอยากจะเปิดดูหนังถ้าเป็นซิสเต็มธรรมดามันก็ต้องเปิดดังนะภรรยาก็บ่นอีกนี่ก็ไม่ต้องเปิดดังมากนะครับเปิดแบบเบาๆแต่คุณยังได้ยินเสียงความถี่ต่ำครบอ่ะมันยังมาหมดอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายๆท่านที่เล่นเร็ว 3D ผมว่าก็น่าจะชื่นชอบกันนะครับโอเค So well, basically we have built a home theater, and we are ready to watch. Okay. Are there any questions from the audience? Yeah. So let us know if we will have any questions from the audience for the stream for something before we proceed to the demo cuts. Yes. Okay. Here, because it's so nice. ใช่ก็เดี๋ยวถามกันที่จบว่าผมอาจจะขออนุญาตนะเพราะว่าก็คงจะจบคำถามมาตรงเนี้ยเดี๋ยวถ้ามีคำถามนะเพราะว่าช่วงที่เปิดท่านที่รับชมที่บ้านผมอาจจะต้องปิดไลฟ์เพราะว่าก็รับชมไม่ได้อยู่ดีถ้าผมเปิดผมก็ต้องปิดไลฟ์ถ้าเปิดเสียงให้ท่านฟังมันก็ติดอยู่ดีนะครับเผลอๆวิดีโอมันก็จะปิดเองแบบออโต้นะฮะจะเป็น Facebook นี่มันบังคับปิดเลยนะครับโอเคพี่He said about the surround position. What would be the best position for surround? It should be direct to the ear or a different angle. So it very much depends on the configuration of the room itself. When you're asking about the surround, do you mean the surround when you also have the back, or it's the main surround? Main surround. So it's just two channels in the back. I mean, is it 4 in the back or 2 in the back? 4 in the back ใช่ไหมพี่ถึงตัดสลับ4ตัวนะที่มีทั้งสลับ back 4 in the back If it's 4 in the back, I would say that they can be anywhere in the range a little bit up front on the level of the ears or a little bit behind the ears, and that is a good positioning altogether. This also depends on, for example, the room configuration, because how far are you sitting from the back wall, where the backs are? Because if your couch is almost on the back wall, and your backs are right here behind you, then you definitely want your surrounds to be a little bit up front, because otherwise they will be like almost near your backs, and this will be a really small space. Then, for example, here, I think that sitting a little bit behind the tweeters, basically somewhere between the first and the second row that we have here, in the middle between the first and the second row will be the sweet spot for this kind of configuration, in my concern. But again, in a professional theater, you have a really strict rules how to place the speakers, because you really need to deliver the sound equally well to a lot of seats. When we speak about a home theater, we usually watch it like with, like 2, 3, 4, 5 people max. And that means that you have some flexibility also according to your room proportions, your design, your wills and specs. I personally do prefer my surrounds to be a little bit higher and maybe a little bit behind my ears. If I'm sitting in the middle of the room. If I'm sitting in the back of the room, I will use my surrounds a little bit in front, and I will be doing the delays and settings to still use the surrounds to enlarge my sound โอ space. เคนะครับเมื่อสักครู่คำถามที่ผมสักถามว่า surround back คุณจะจัดวางตรงไหนแล้วนั่งยังไงใช่ไหมฮะเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่าห้องเราเนี่ยนะฮะเรานั่งค่อนข้างไปทางข้างหลังหมายถึงว่า surround เราเนี่ยค่อนข้างนั่งไปทางติดไปทาง surround back เนี่ยไอ้ surround ปกติก็เราก็ยื้อมาข้างหน้านะฮะคือตำแหน่งนั่งฟังปุ๊บเราก็จะอยู่ข้างหน้าเราอย่างนี้แต่ถ้าห้องเราค่อนข้างกว้างและมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะค่อนข้างยาวใช่ไหมฮะเขาก็จะนั่ง
นั่งถัดจากเซอร์ราวไปหน่อยหนึ่งเยื้องไปนิดนึงก็อยู่ที่ตำแหน่งว่าสุดท้ายโซฟาของเราเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งไหนของห้องนั้นนะครับแต่เขาจะไม่ได้วางแบบตรงกันอย่างเงี้ยตรงหูเขาก็เนี่ยเขาจะนั่งก็คือไม่ไปข้างหน้าก็เยื้องมาข้างหลังอย่างนี้ขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งที่นั่งของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับมีคำถามเพิ่มไหมฮะ Actually, I have my system is 11.1. Okay. And now we have I have like one three rail already. Okay. One for the front channel, and one for the center, and another one on the side surround. On the main surround. Yeah, Yes. on the side surround. Mm-hmm. And now I'm adding one more Okay. rail. I will replace into my front channel, and the one that's extra that I'm using. So should I place on the side back surround or on the Atmos? I would say back surround is more important in this case because Atmos is still the most just like supporting channel. It creates, there's not too much information going through the Atmos, and still everything that's going through the Atmos is also being presented through the surround channels, because that's how you create the full sphere of sound. And that means that unless you really want to go like super extremely high end, for the Atmos channel basically you don't need a dedicated subwoofer. It will still be converted and go through the LFE, and it will be also supported by the frequencies of the main surround channels. So I would use it for the back surround and create more weight and more space in the back to balance it with the fronts. And another one, if the one that I placed for the side surround, the rail subwoofer is there, Yeah. and another one should is on the back or can be the same place as the current one for the surround. I would try to separate them by the sides of the room at least. For example, if you don't really have enough space in the back, I would try to put it on the other wall. The idea, so what we're actually doing, I will try to make it like super simple and super primitive. Except all this talking about, we are adding the frequencies to each channel. What we are generally doing is we are increasing the number of sound sources. The more speakers you have, the quieter each speaker can play, the more directional dimension you can create. It's like the effect of a good system in the car. When you sit in the car and you have like, let's say you have this like, for example, an advanced system like by Harman Kardon or by Bang & Olufsen or anybody else in the car, you have, I don't know, 15 speakers, like 4 subwoofers. And they're small speakers. I mean, in the car, these are like really teeny tiny drivers, but you have like a lot of drivers that are filling a really small space. And you get this like really good compression feeling of power if it's of a good quality enough. And then in the room, if you have just in general 5 speakers and then just 1 subwoofer, you really need to drive them very hard to be able to project the same kind of energy. And then when you're adding more speakers and you're adding several subwoofers, it's much easier to fill the room with energy and create this illusion. And this is why I'm saying, for example, if you will have them standing nearby each other, you will basically empower one point of the room. Yeah, you will feel the direction from everywhere, but our body, internal body, it wants to be feeling also the energy coming from different locations. So if you're able to deliver the bass from your surround channels from a side, you would want to feel that the back channel bass is coming from the other side or from the other side back. And in this case, you will have a more realistic experience in the surround channels. That's my point. โอ้โหคำถามดีขออนุญาตแปลให้ท่านฟังหน่อยแล้วกันนะครับแต่คำถามดีจริงๆครับพี่อาร์ตนะครับก็พี่อาร์ตถามว่าพี่อาร์ตตอนนี้มีซับสำหรับคู่หน้าแล้วเซนเตอร์แล้วก็เซอร์ราวแล้วนะครับถ้าจะเพิ่มอีกสัก1 ตัวเนี่ยจะเพิ่มที่เซอร์ราวแบ็คหรือว่าเพิ่มที่ Atmos ดี
เขาก็แนะนำว่าให้ไปเพิ่มที่เซอร์ราวแบ็กก่อนนะครับถ้าสุดท้ายถ้าAtmos เนี่ยก็สำหรับท่านที่แบบต้องการแบบสุดๆจริงๆก็เสริม Atmos นะครับแต่บางท่านแต่ครั้นี้ก็เป็นสเต็ปในการเล่นแล้วว่าถ้าเราไปอย่างเงี้ยก็คู่หน้าเซนเตอร์เซอร์ราวแบ็กไปลักษณะอย่างนี้นะครับคราวนี้พี่ยาก็ถามว่าแล้วซับเนี่ยคือเนื่องจากตัวเซอร์ราวเนี่ยพี่ยาก็วางซับไว้กับตัวเซอร์ราวอยู่แล้วตัวเซอร์ราวแบ็กเนี่ยจะวางซับตรงไหนดีจะวางใกล้ๆกับเซอร์ราวนี้ได้ไหมหรือจะไปวางด้านหลังฝั่งตรงข้ามกับพี่ยาใช่ไหมฮะฝั่งข้างหลังเลยข้างหลังเลยก็ใกล้ๆกับตัวเซอร์ราวแบ็กเลยเขาก็แนะนำว่าให้ไปวางใกล้ๆกับตัวเซอร์ราวแบ็กไปเลยเพราะว่าเหมือนกับว่าไอ energy เนี่ยมันก็จะมาจากครอบคลุมมากกว่าคือในมุมมองเขาเนี่ยมันควรจะมี energy ที่มาจากตำแหน่งครอบคลุมพื้นที่มากกว่าที่จะมาจากจุดเดียวแล้วรู้สึกว่ามันมาจากตรงนี้เป็นหลักในห้องนะครับแต่ถ้าเรากระจายซับตัวนี้ไปอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกันมันก็ทำให้รู้สึกว่าพื้นที่ห้องเนี่ยมันครอบคลุมมากกว่าแล้วก็สมจริงมากกว่านะครับโอ้โหคำถามนี้ก็ได้ความรู้ดีนะสุดยอดเลย แจ๋วเลยฮะโอเคนะฮะ There's a question from the Facebook Okay. Mr. Sirichai he is asking about if he want to add the rail for the Atmos for Atmos where does the stuff should be placed? So the Atmos system is the Atmos speakers are usually located in front of you and behind of you. So I would say anywhere in like side the square of the Atmos speakers. For example, if the Atmos is here, Yeah, the so sub should be here. no, so if the Atmos is here, the subwoofer can be anywhere around from here to the listening point, somewhere on the side. Oh, okay. And then if you have another one for the back, it should be on the other side perfectly, and in the rear part of the Atmos. So let's say, because Atmos speakers are like the front Atmos, the listening point, the back Atmos. Usually the listener is in the middle between the Atmos channels. So that means that the subwoofer for the front Atmos, it should be between the Atmos, somewhere between the Atmos and the listener, and the subwoofer for the back Atmos somewhere between the listener and the back Atmos speakers on the other side. Okay. In this case, you will get just a better scaling image. But again, you can use 2 for 2 Atmos sealing systems like in a perfect way. I would personally never say you ever need 4 for the Atmos. That's completely out of the question, but you may well even use 1. And you can always do these, combinations, because when you're using 1 for the Atmos channels, for example, you can use it for the front height right, and then for the back height left. For example, like connect and power the 2 diagonal speakers, and you will get almost the whole bass presentations of the Atmos. And it will be 80% close to having 2 subwoofers for the Atmos. Okay. So really good. Okay. You can always make smart combinations how to deliver the bass to the rail. โอ้นี่ก็เป็นได้ความรู้อีกแล้วนะครับพี่ศรีชัยถามว่าถ้าจะเสริมเร็วให้กับลำโพง Atmos ที่เป็น4ตัวบนเพดานเนี่ยตำแหน่งการวางซับควรอยู่ตรงไหนเขาก็บอกว่าสมมติว่าพี่นึกภาพเป็น4เหลี่ยมใช่ไหมฮะนะครับAtmos ด้านหน้าด้านหลังอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เรานั่งตรงกลางตอนนี้ก็บอกว่าAtmos สำหรับลำโพงหน้าเนี่ยก็ควรจะอยู่ระหว่างตำแหน่งของลำโพง Atmos กับตำแหน่งที่เรานั่งฟังนะฮะก็อยู่ใน area นี้ส่วน Atmos สำหรับลำโพงหลังก็อยู่ในตำแหน่งของจุดที่เรานั่งฟังกับ Atmos ด้านหลังนะฮะอาจจะวางคนละข้างกันก็ได้เพื่อจะเป็นการกระจาย energy อย่างที่เมื่อสักครู่อย่างที่เขาพูดกับในกรณีอย่างของพี่อาร์ตนะฮะตัวนึงอยู่ฝั่งขวาตัวนึงอยู่ฝั่งซ้ายเยื้องกันอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าท่านที่มีซับอยู่แล้ว4ตัวแล้วอยากจะได้ประสบการณ์เหมือนกับว่าสัก 80% ของเรื่องนี้นะครับคุณอาจจะใช้เทคนิคนี้ก็ได้ซับตัวนี้เสริม Atmos ใช่ไหมฮะก็ใช้ซับ1ตัวแต่ตัวหนึ่งเนี่ยเสริม Channel อาจจะขวาหน้าแล้วก็ไปซ้ายหลังนะฮะเขาบอกอย่างนี้ก็ได้มันก็จะเป็นการเหมือนกับว่าทำให้ feeling ของ Atmos เนี่ยด้านหน้าก็จะใหญ่ขึ้นหลังก็จะใหญ่ขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเติมเต็มบรรยากาศได้สัก 80% ของการใช้ซับ2ตัวแล้วนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะดีขึ้นท่านอยากจะเพิ่มอีกตัวหนึ่งในอนาคตแต่ถ้ามีตัวเดียวเนี่ยเขาบอกว่าขวาหน้าซ้ายหลังอย่างนี้ก็เป็นการเล่นที่
ที่ผมก็เพิ่งจะทราบนะครับว่ามันทำอย่างนี้ได้ด้วยนะโอ้ขอบคุณพี่สิริชัยด้วยนะครับเพราะเทคนิคนี้เขาก็ไม่เคยบอกผมเหมือนกันนะฮะว่ามีขวานหน้าซ้ายหลังอย่างนี้ด้วยนะฮะโอ้แจ๋วจริงๆโอเคมีคำถามดีไหมฮะน้องไม่มีละพี่ๆที่อยู่ตรงนี้มีคำถามดีไหมฮะก่อนที่เราจะไปพี่กสิทธิ์เชิญเลยฮะพี่กสิทธิ์ถามเองเลยนะฮะ For music only, I have 25 stack. Okay. When I listen to the music, I felt like the violin is sweeter, the male voice is cleaner, but the subs only work, let's say 40 to 30 hertz. I want to know why. So these are two things. The scientific answer to this will be that every frequency except the main tone, when we're speaking about the voice, for example, and even the violin, the voice is a noise signal. Even the musical singing voice, it's still noisy. The thing is that except the main pitch, the main tone that you're taking, you have the dirt. So you have like the resonance of your mouth, the resonance of your body, the resonance of your chest, and that means that if you record the voice and you look at the spectrum, it's not like a frequency, right? When you sing a note, it's not like one tone. It's like one main tone and then there's a lot of things going around. Same thing with any sound and any instrument, but in less. For example, on the violin, when you pick a note, still you have a really clean main tone, but then you have a lot of spectrum of ambient sounds that are created by the instrument. And when you have a full range system with the RELs, you basically recreate also the low frequency of these extra sounds and extra noises that are supporting each main tone. And it's quite a lot of energy that is being restored that creates, first makes the sound more realistic, and secondly creates the extra energy background on which the main tone sounds more stronger. If you compare it to like singing, for example, it's like only to sing with your voice cords, like when you're pushing the sound out of yourself using only your voice cords. I've tried to block, now I try to block my body, and I'm trying to speak only with my voice cords. And now if I take the air in and I'm able to link the body resonator, then I have the energy low frequency support for my voice, and I don't need to stress my voice cords. I can be talking like 12 hours and I will not get tired. And the same thing happens when you're recreating a sound note, is that you create the energy background, which is the basis to build the little sound on top. And the little sound on top sounds stronger, more presentative, and more open. So this, when you add the low bass information, you are supporting the rest of the sounds, and also you are bringing your system to balance. Because if you look at the spectrum of frequencies between 20 hertz and 20,000 hertz, well, perfectly you want the spectrum to be linear. And you're actually linear in all the spectrum, and then anyway you have your limitations. If you don't have any frequencies below 40 hertz, from 40 hertz you go down. That means that it sounds kind of like this. So you hear a little more high frequencies than the low frequencies naturally. When you add the RELs and you restore the balance, you kind of, change your spectrum back into being closer to be flat and full range. And when it becomes more balanced, it sounds like you feel improvements and you feel changes in the mid-range and in the high frequencies too, because they are finally properly supported with the low frequency energy. โอ้โหต้องถามได้ความรู้อีกแล้วถามต่อฮะ Okay, answer it. Is that involved with the psychoacoustic? Because we are listening with ears and Yes. brain, right? Yes.
It's more in physics, in listening physics. I mean, it's definitely in psychoacoustics, but to make sure, psychoacoustics is not something. It's not a science about how our brain creates images of sound. It's how our ears are connected to our brain and how we hear. So yes, of course, when we hear a more full range signal, and we hear that it sounds more realistic, we get this feeling and we process this information. So yeah, but this is the psychoacoustical effect, of course. โอ้โหได้ความรู้ฮะตอบไม่รู้จะเริ่มตรงไหนพี่นะ คุณเอกสิทธิ์คำถามดีฮะถามว่าคุณเอกสิทธิ์เนี่ยใช้สแต็กอยู่โน25ใช่ไหมฮะแต่เวลาฟังทำไมเสียงผู้ชายมันก็อิ่มขึ้นนะฮะไวโอลินมันก็ฉ่ำขึ้นนะคุณเอกสิทธิ์มีประกายมีอะไรต่างๆแบบดีขึ้นมาคำถามก็คือว่ามันเพราะอะไรนะฮะเขาก็บอกดีผมว่าจากประเด็นเมื่อสักครู่เนี่ยดีมากเลยก็คือว่าคือปกติสมมุติว่าซิสเต็มเราเนี่ยเรา 20-20,000 เฮิร์ตซ์ใช่ไหมฮะแล้วเราเนี่ยสมมุติว่าลำโพงแล้วมันถึงก็40 เฮิร์ตซ์มันก็ roll off แล้วก็แสดงว่า information ที่40 เฮิร์ตซ์เนี่ยเราหายไปพอเราหายไปปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราได้ยินมันอาจจะไม่เหมือนกับของจริงเป๊ะละเราจะได้ยินเสียงไปทางโทนแหลมมากกว่าโทนทุ้มแล้วนะฮะแต่พอที่เขาเมื่อกี้เขาบอกทำกราฟเฉียงอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าคือแหลมเนี่ยมันเยอะแล้วทุ้มมันก็จะน้อยหน่อยคราวนี้พอมันเติมเร็วเข้าไปปุ๊บเนี่ยตรงนี้เหมือนกับว่าไอ้จากที่เฉียงเนี่ยมันก็ดันขึ้นมาเราก็จะได้ยินความเสมอสมานของเสียงเนี่ยนะฮะมากยิ่งขึ้นก็จะทำให้เสียงที่เรารู้สึกว่าแหลมมันเยอะเบสมันน้อยเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นเสียงที่มันเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วก็มีอะไรอีกนะเมื่อกี้ที่เขาพูดก็เป็น voice หลักครับคราวนี้ก็เมื่อกี้ก็พูดถึงเสียงหลักใช่ไหมครับว่าสมมตินักเสียงนักร้องใช่ไหมฮะเสียงนักร้องที่ร้องหรือว่าเสียงเครื่องดนตรีไวโอลินที่เขาสีไป1 โน้ตอย่างเงี้ยนะฮะมันก็มีเสียงหลักที่เป็นเสียงหลักอยู่แล้วแต่จริงๆแล้วในเสียงหลักของเราเนี่ยมันก็มี noise ที่มันเกิดขึ้นมามันไม่ได้มีแต่เฉพาะเสียงเคลียร์แต่มันจะมีเสียง noise ต่างๆที่มันเกิดขึ้นมามันไม่ได้ว่าแบบเวลาสมมติว่าพี่ดูไปที่สเปกตรัมเนี่ยมันไม่ได้แบบมีแค่เสียงเมนโทนอย่างเดียวแต่มันจะมีเล็กๆที่เกิดขึ้นจากการที่เราพูดกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะคราวนี้พอเราเสริมเร็วเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับมันไปรีสโตร์ไอเสียงพวกนี้ให้เราได้ยินมากขึ้นจากที่เราไม่เคยได้ยินไอ้ noise พวกนี้เลยเนี่ยมันก็ได้ยินเสียงเล็กๆไอ้ที่มันควรจะมีอ่ะมันก็จะกลับคืนมาในระบบก็ทำให้เรารู้สึกว่าเสียงที่เราได้ยินอย่างเสียงผู้ชายอย่างที่คุณเอกสิทธิ์ได้ยินเนี่ยถ้าเราไม่มีเร็วมันก็อาจจะดูบางไปหน่อยนึงแห้งไปหน่อยนึงแหลมไปหน่อยนึงมันก็กลับมามีน้ำหนักขึ้นมีความทุ้มมากขึ้นแล้วก็เครื่องดนตรีต่างๆเนี่ยมันก็จะได้ยินพวกอินโฟเมชันพวกนี้ที่เราไม่ได้ยินมันก็เลยได้ยินกลับมามากขึ้นนะฮะที่ผมเข้าใจก็ประมาณนี้ แล้วคิดว่าอีกถามเรื่องอะไรนะไซโคอะคูสติกยังไงนะคนเราเนี่ยได้ยินเสียงเนี่ยด้วยหูครับไม่ใช่ครับด้วยหูครับแล้วก็เป็น electrical impulse ไปที่สมองครับสมองมันจะแปลให้เป็นเสียงให้เราได้ยินครับแล้วพี่เขาตอบว่าไงนะในส่วน ก็เมื่อกี้คุณสิทธิ์ถามว่ามันเกี่ยวกับไซโคอะคูสติกไหมเขาก็ตอบว่ามันก็เกี่ยวกับไซโคเซนซิงนี่แหละนะครับก็คือเป็นการแปลสัญญาณเสียงที่เราได้ยินแล้วก็ process ไปที่สมองเป็นคลื่นไฟฟ้าต่างๆอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาบอกว่ามันก็เกี่ยวข้องกันนะผมจำได้แล้วนะครับนะฮะคำถามสุดยอด It's just one thing. When we say psychoacoustics, we don't mean that you are in a psycho in acoustics. It actually means that it's about physics and acoustics. Okay. Just to make sure. We are crazy here, but not that much. ไม่ได้ไซโคขนาดนั้นนะ โอเคนะฮะก็มีคำถามอีกไหมฮะเราจะได้ไปกันต่อพี่ถามเลยครับครับเชิญครับถ้าจะแยก LP ครับอันนี้คือคุณภาพตัวซับ LP มันจะต้องดีกว่าซับที่เสิร์ฟคู่หน้าอยู่ป่ะ Good question. He is asking if you want to separate the LT subwoofer, the quality of subwoofer should be better or equal the high level subwoofer. It should be a proper subwoofer that is capable of playing high quality bass in the desired frequency. I mean,
and I'm completely not afraid of saying this, we do, for example, for this purposes, we do have our own HT line, อ่า which we think is a good fine-tuned line exactly to be doing the LFE job, อืม and you can do some adjustments. อืม But both in you and I, we know that we had experiences when we were using the classical RELs for the high-level support in the systems where somebody already had a subwoofer, อืม and we were using that older subwoofer that was already in the system for the LFE support, and it blends perfectly in. อืม so the quality should be It's just a general understanding that should be a high-quality theater sub. อ๋อ Like, because there's a lot of really good subwoofers in the market that are able to be playing the theater bass, อืม and all of them can be used for the LFE support properly. โอเค So that answers the question. If you, I'm answering another question. If you already have a subwoofer, for example, and you want to use the REL subwoofers as addition to go with this 3D bass system, you do not have to throw away or sell your old subwoofer, the one that you have chose. You can definitely be still using it for the LFE support. อืมโอเค ก็คำถามของพี่เขาถามว่า ถ้าเราซับ LFE เนี่ยถ้าเราแยกออกมาเนี่ยคุณภาพมันควรจะใกล้เคียงกันหรือว่าสูงกว่าซับที่เป็น High Level ไหมเขาก็ตอบว่ามันก็ควรจะเป็นซับที่มีคุณภาพที่ดีนะฮะคือก็สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของคุณภาพซับตัวนั้นๆมากกว่าที่จะมาคอมเพลว่าอาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่าซับ High Level แต่เขาก็ตอบคำถามเพิ่มเข้าไปว่า ถ้าสมมุติว่าท่านมีซับวูฟเฟอร์ LFE อยู่แล้วที่คุณภาพดีท่านชอบอยู่แล้วจะเป็นแบรนด์อื่นที่ท่านใช้อยู่ใช่ไหมครับท่านก็สามารถที่จะยังเก็บซับตัวนั้นเนี่ยไว้ใช้สำหรับ LFE ได้โดยที่เราก็ไม่ต้องไปขายมันทิ้งนะครับแต่เราก็เพิ่มเร็วเนี่ยสำหรับ High Level แล้ว LFE ก็ไปใช้ในตัวที่ท่านมีอยู่แล้วอย่างนี้ก็เป็นการใช้งานที่ได้เช่นกันนะครับโอเคMr. Ekasis another question HT1508 stack. Yes. Can you adjust it? Adjust to what? Just like rail here. Can you do the bass, let's say east 25 hertz, the middle 60 hertz, something like that? You mean like, can you make the settings on this three different? So here's the thing. Here's the thing. You are using the 1508 stack for the LFE channel. That means that the crossover is not involved. Exactly. Because the crossover part is being handled by the AV processor. So the only thing you can do in the stack is you can make a variable difference in terms of the LFE volume between three of the subwoofers. And that very much depends, actually this is like super fine tuning, but you need to be careful in terms like attentively listen to big effects. And if you feel like you still have like more bass coming from the floor than from the space, you can crank the up subwoofer a little bit higher. Or you feel like there's a little bit not enough impact, you can turn the middle subwoofer a little higher. Or you're missing the fundamental like rolling bass from the floor. In this case, you can crank a little bit the bottom subwoofer higher. So you have just one setting you can define between the three in the stack. A little bit is the volume of the LFE to get it like completely perfectly right to your expectation of the big effect. So you mean tuning by ears, right? Yeah, that is for sure. You just need to realize. For example, I know you have like several LFE stacks, and I would be just going one by one. So I would keep all the subwoofers in, but then I would just take the first stack and play like a big episode with a big, like, let's say, I don't know, big car crash or something like that, some big hits. I would play it a few times, and then I would disconnect this stack and connect the second one and play it again and see if they sound completely the same. If they sound different, I would just choose which one I like better and adjust the second one to the first one and then go through the system like that. And then again, if I feel like there is not enough bass that's coming from the space, I would be just turning the up subwoofers, the top subwoofers up a little bit and just play around this because you remember when we were doing it, it just requires some listening and practicing and playing all around. But just to get a better sonical effect that only can be only estimated by the ear.
นะฮะก็คำถามวิกฤตก็วิกฤตใช้1508 stack อยู่ก็ถามว่าการ adjust ต่างๆจะเป็นยังไงเขาก็บอกว่าก็เราก็ตัดความถี่จาก AVR ไปใช่ไหมฮะว่าจะให้ซับทำงานที่เท่าไหร่แล้วก็คราวนี้3ตัวเนี่ยก็ปรับโวลูมนะฮะที่ซับแต่ละตัวเนี่ยนะครับก็ส่วนหนึ่งก็จะตามความที่เราชอบด้วยเช่นเรารู้สึกว่าเบสมัน impact น้อยไปก็อาจจะปรับตัวกลางเยอะขึ้นหน่อยถ้ารู้สึกว่าฐานล่างมันน้อยไปก็ปรับโวลูมตัวฐานล่างมากขึ้นอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นการ adjust 3ตัวเนี้ยที่อาจจะไม่ต้องใช้โวลูมเดียวกันก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราห้องนั้นเราขาดอะไรเราต้องการอะไรเพิ่มเติมจากซับตรงนี้นะครับโอเคโอเคไหมฮะโอเคนะ Pretty good with this. pretty good So shall we then say thank you for the attention to everybody and slowly get to the fun part. โอเคก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมอาจจะต้องคำถามทางบ้านหมดแล้วนะฮะหมดนะครับน้องหมดแล้วนะดู YouTube มีไหม โอเคไม่มีนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจจะต้องขออนุญาตปิดไลฟ์กับผู้ชมทางบ้านนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปให้ท่านที่อยู่ในเนี่ยที่มาร่วมเทรนนิ่งในวันนี้นะครับได้ฟังของจริงจากซิสเต็มนี้กันนะครับถ้าอย่างนั้นขออนุญาตปิดไลฟ์ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปฟังของจริงกันที่นี่นะครับสวัสดีนะครับ